tout à fait légitimement parler. Parce que finalement, on se connaît très peu, donc on se connaît peu. Mais Joseph a voulu qu'officiellement on vous dise qu'aujourd'hui on s'était rencontrés dans un asile. Il a beaucoup insisté tout à l'heure, donc je le fais. Alors on se connaît peu, mais alors il faut que je vous dise que depuis qu'on se connaît, qu'est-ce qu'on parle? On n'arrête pas de parler. On parle, alors on parle beaucoup, on blague pas mal, et puis alors on mange. À chaque fois on mange. Tout le temps on mange. Chez Philippe, Varémy, etc. Et aujourd'hui encore on mange. Donc on va être très clair, vous avez bien compris. Toute la relation entre Joseph et moi est la bouffe buccale. Alors il ne faut rien que vous ne voyez de sophistiqué tout d'un coup dans votre tête dès qu'on dit buccale. Vous pensez à vous deux. Alors en philosophie, vous savez, la philosophie en grec, c'est le désir de la sagesse. Alors nous, on fait de l'antiphilosophie. Enfin, on fait pas ça. Parce qu'il faut quand même que je vous dise que dans les blagues avec Joseph, voilà. Alors dans les blagues avec Joseph, j'ai été initiée à la culture gay. Ça avait des poids. Je suis montée d'un cran. Alors de beaucoup de crans. Enfin, je suis beaucoup montée, enfin surtout lui, mais ça ne nous regarde pas. Hein. Lui montait beaucoup, moi je regardais. Hein. Et donc, il faut quand même que vous compreniez que par un effet normal, hein, de cause à effet, quand on parle buccal, on parle anal. Et donc Joseph, pour moi, c'est le plus grand expert. On est bien d'accord, on est en train de parler de langue, de blagues, de repas, hein, il y a un tout naturel. Hein. Mais enfin, entre nous, c'est quand même de l'antiphilosophie. Hein. Régulièrement. Naturellement. Et alors, qu'est-ce qu'on cause? Et alors, il y a un truc quand même paradoxal. Comment les contraires s'associent, c'est que lui cause, et pas lui. Oh non, mais avec moi, il ne cause pas. Hein. Dans les repas, il est collé à lui, d'accord, mais en vrai, il ne cause pas beaucoup, hein, quand même. Je ne dis pas qu'il ne cause jamais. Il est inquiet, il est poète, il est sensible. Je ne dis pas qu'il ne l'est pas. Hein. Mais enfin, lui, vous avez compris quel rapport on a. Hein. Avec lui, pas du tout. Alors lui, il a un pouvoir. Un pouvoir que j'ai découvert il n'y a pas longtemps. Lui, il cause. Lui, il nous clôt le bec. Parce que lui, son pouvoir, c'est la voix. Et alors, quand il chante, c'est nous qui nous taisons. Et alors, aujourd'hui, pour toi, il va chanter. Et pour lui tous, il ne va pas chanter n'importe quoi. Il va nous prouver qu'entre le buccal et l'anal, entre les entrées-sorties permanentes, il y a de l'émotion. Il va te chanter. Il a choisi pour toi un chant d'amour. Un chant d'amour en espagnol. Et comme il y a beaucoup de béotiens dans la salle comme moi. Est-ce que vous savez l'étymologie du mot béotien? De quoi? Béotien. Béotien. Alors, juste comme ça, en Grèce antique, il y avait Athènes. Et à côté, il y a la Béotie. C'est-à-dire qu'en céramique, les Béotiens, ils faisaient des espèces de poupées dégueulasses et les autres, ils étaient en train de vous faire des cratères avec des figures noires. Vous allez une figure rouge, etc. Donc vous aviez un écart. Et alors moi, quand je faisais mes études, quand j'entendais parler des Béotiens, je ne savais pas ce que c'était. C'est jusqu'au jour où j'ai vu la céramique béotienne. Et là, on était un petit peu fatigués. J'ai pris mon pied. Comme quoi, on peut prendre son pied avec tout. Ceci étant dit. Comme c'est que pour Joseph, nous, on va se faire sourire. Je vais vous traduire avec l'aide de ses amis un texte d'amour et d'émotion pour Joseph qui va être chanté en espagnol. Donc voilà le texte. Je ne fais que la traduction. Je te le dis pas. Hein. Je voudrais juste t'embrasser, mais sans te donner encore le baiser de tes rêves. Je veux réciter dans ta bouche la prière brûlante qui saigne sur mes lèvres. Juste prier dans ta bouche
la prière brûlante qui saigne sur mes lèvres. Je ne devrais pas le dire, mais c'est quand même drôlement buccal encore. Dans la haute croix de ton regard, que j'ai moi-même enchaîné à mes sens, le destin m'a crucifié. Oui. Fermant la porte qui mène à l'oubli, mon destin m'a crucifié. Fermant la porte qui mène à l'oubli. La couleur de cette nuit brûlante et ce poème que je n'ai jamais fini, je te le jure que la passion, la raison et les péchés et cette façon d'aimer, ce cri oublié, comme l'éclair tu es entré dans ma vie, me volant tout et la samba que je chante. Joseph, Lisandro. Yo quisiera tan solo besarte, aún sin darte tu beso soñado, pero quiero rezar en tu boca la ardiente plegaria que sangra en mis labios. Solo quiero rezar en tu boca la ardiente plegaria que sangra en mis labios. En la alta cruz de tu mirada, que yo mismo aferré a mis sentidos. El destino me ha crucificado, cerrando la puerta que cruza el olvido. El color de aquella noche encendida. Y este poema que yo nunca he terminado, y te lo juro, que la razón y la pasión y los pecados y este modo de amar, este grito olvidado, como un rayo has llegado a mi vida, robándome todo y la samba que canto.